This is Blizzard Pro Audio Support Tim Sotok Official and DJ Rizky Irfananda from 69 Project. Oke, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi di Alka Official, teman-teman. Lokasi di Desa Sidomulyo, Kecamatan Silo Jember. Karnaval Sidomulyo, teman-teman. Informasi terkini. Kita absen dulu zona apa aja yang sudah ready di karnaval kali ini. Sidomulyo 2023. Hari Minggu 1 Oktober 2023. Yang di depan ini BL Dewata, teman-teman, dengan box single 24 single, teman-teman. 24 single. Jadi hitungannya kalau Jawa Timur di dua mata dihitung satu, jadi 12 sub ya. Itu arraynya di depan sub ini ada 8. Kemudian pakai gajahan juga, teman-teman. Kita lihat gajahan ada berapa ya. Gajahannya 2, terus arraynya yang di sana ada 4, kanan kiri. Oke, kita lanjut ke sound yang berikutnya, teman-teman. Oke, teman-teman, untuk selanjutnya DJ Wijaya. Masa DJ Wijaya. Wijaya. Wijaya Audio. Wijaya Audio, teman-teman, dengan tahu 2 3 6 12 single ya. Supali dan Ventit. Wijaya Audio. Bukan DJ Wijaya dong. Salah. Ayo kita cari lagi. Yang belum rapat, teman-teman, monggo. Ini belum dilepas ya. Cik nutut. Oke, yang selanjutnya, teman-teman, maskotnya Karnaval Sidomulyo 2023. Blizzard Audio. Ini salah satu-satunya sound Malang ya yang hadir di Karnaval Sidomulyo kali ini. Kita hitung ada berapa sub ya. 1 2 3 4 5 6 12 sub hitungannya. 24 speaker ya. 24 single. Arraynya ini yang single ada 1 2 3 8 masing-masing. Kiri 8, kanan 8, dan di tengah ada 4, teman-teman. Untuk beam kita hitung. Beamnya ada 1 2 3. Ini yang terbaru, kita lihat box poster yang terbaru dari Blizzard ya. Belum di finishing ini. 1 2 3 4. Terus di atas kayaknya ada lagi, teman-teman. 4 5 sama paling atas ya. 5, teman-teman. Dan kita lihat juga powernya di atas sana.
nggak bisa naik teman-teman. Itu power full SPL SP 20.000. Power badaknya SPL. Kita lihat-lihat dulu teman-teman, adakah Bos David di sini, kapten tim Sotok? Untuk penyewa dari Blizzard sendiri kelompok tani teman-teman, kelompok tani Sidomulyo. Bos David belum ada ya, mungkin masih istirahat. Tampak belakangnya seperti ini teman-teman. Blizzard. Maskotnya Karnaval Sidomulyo 2023. Kalau tahun kemarin ada Ima, kali ini Ima nggak keluar teman-teman, nggak turun di Karnaval Sidomulyo. Lihat aja teman-teman, artisnya Karnaval Sidomulyo ya, banyak yang foto di sound ini. Pokoknya artis deh, kayak artis saja. Kalau nggak salah tahun kemarin yang cek sound di tempat ini Arista apa ya? Cak Nali tahun kemarin yang cek sound di tempat ini. Oke, yang belum merapat segera merapat teman-teman. Belum cek sound aja sudah dikerumuni warga. Artisnya Karnaval Sidomulyo 2023. Sound Meningnya Malang by SPL Audio. Poster kayak punya Mas Doi ARG teman-teman. Katanya sih beda ya. Kita lihat skatnya. Perbedaannya dari mana? Bondowoso mana? Wow, Pujer. Naik motor apa mobil mas? Motor. Jam berapa? Jam 7. Sudah foto sama Blizzard? Sudah. Kalau di Bondowoso kan ada juga ARG. Mahkota. Bukan yang poster. Ah itu suhunya. Mahal. Bisa. Ngapain mas? Ngapain? Mau bikin poster apa gimana ini? Kok maknya mak? Tahu karo bos sih. Ini bos sih. Oke, seperti itu video yang kali ini teman-teman. Tetap pantau channel Alka Official untuk mendapatkan informasi tentang karnaval di Sidomulyo hari ini. Semoga bisa menghibur dan bermanfaat tentunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.